Дуьйцуш иштта дийцира вай. ХӀара дуьлхи ду. ХӀокхо хӀума чӀогӀа цӀена юьту бах, чов чӀогӀа дика яржа бах. Доьлашна а, чевнна а, мелча дуьра чам болуш ду хӀара. Мел ду ша? Вуьшта чам дуьро бу. Действительно, туьха тесина ахь. Шовра санна дуьра дац хӀара, делахь дуьра чам бу. Язва желудкана бах хӀокхара. ДаӀа дуй, кийрара даӀан молуш ду хӀара. ХӀара шура санна ду. Бисо дӀало ахь хӀинца ваша. Ох, чоп ю хӀара-м цӀена. Ну, дӀахьой, туристаш, дӀахьой, дӀа чу гӀо. ХӀа. Вар пластик чу дӀадаккха деза, сразу. ДӀа ма кхаьччий? Дальше, натощак, на желудке будет. ЦӀа бен мала деза, Бисо? ЦӀа бен мала деза дийна? Ма. Аса ша язва желудка йолуш, варжа, операция еза аьлла, аса. Дала дарба дойла-кх, везан Дела. Ахь ца хьийгара цкъа бала? Хьо варий цкъа копсти, муххале? А? Мелира цкъа Хизарс аьлла бохуш, цхьа бала ма хьийгара желудка. ДӀатийний? Неш.